Kardom nili Samson Tano la pending with talk show on 6 schedule to the Constitution of India and autonomous state pending with 530 episode lo. That's 530 episode lo. Iltum baini pan chapon lo. Aprang sini iltum kangi bangka kaya sarjai kata retired IAS officer la penalang itu mari PLC long. Ame itu. Akhirnya itu lo sana pan studio long kita pan pan teng kono. Kardom. Tapi kadang dulu kan nilitum pending with studio long na kaya sar biroman se alang lin nomat othanang solong Alicia president alang lin nomat dengpon bom lang panda dengpon lo karong lasi peneng we nilitum kacethan ponji ke lahan lo Karbi Anglong arlu mate bidigang limpen Karbi Anglong autonomous council atum corporate mate company phan long le ki pikang hualam thesi cethan ponji lake land grabbing policy in Karbi Anglong lasi aprang sinili a project amenang ki hekpen lang purhi pon depo isi la bangke solar project upon 18,000 bihas along le council atum ketcheng malom lapuan parlu ponji kusi latum report lolo lapen hinia bangke puthot pijum thu chatpo pulo solar project upon puthot 8,000 bihas latum kipi ponji pan chisik pon lo lapen ke thom bangala lo Patanjali lake palm oil upon la kwan lo plo tangte 8,000 bihas lada Patanjali abang pu Ramdev lo amen alang lipan kipi point pan sik lo lapen isia bangke la non latest lake Godrej a company pan lata palm oil kati kije pan la bang so rong ki eje pan se lang pan kepek point pan sik pon lo lapen adun thudo thlang number 5 bangke la lo APDCL atum pan 1395 bighas lake current ki produce pan palm storage 1500 megawatt pump storage aphan pipon po adim lake place binhum singhason de plus langhin angbong chitim latum chekoi not lo labangso a constituency long se lang kibi ponje phansi chisik chidang pon lo lapen NOC ki pidun no objection certificate ki pidun ke la tarik isi 1/8/2025 ani si pipon lo lapen trok bangkel helo Sainik school upon 300 bighas along le latum sik dang pontang lo lapen troxy la bangala lo hydel power project Amri constituency lake West Karbi Anglong lo lata 1800 bighas lata rai pon lo lase aprang si lake labangso along le 6 schedule along ke tokela lo emethang labangso aron ki pipon ke dead ka chirai ja phanlo dead le ave te elitum ajara sonta elitum ladakim rangune deji itum ke do phanji tame elitum adima beda ja posi longle abang ke tumak kedang solo hurki mole langdam sita itum longle pena joksi elitum ron name ki do ilo lasi non aprang sin elia khai sar jai katha along dampo la sofi bikroman se long dampo sar elitum Khasi Hills along Khasi Jantia Hills along labangso long le ka pinchong aron 6 schedule long Supreme Court long da case dolo la section 3 halabangso along le aron long ke to kala purelo haladak keche atom pha non tribal atom han ke long le jorlong le ke jor ka phielam no bondhok ta pilong le list pedolong le lapen ning ke me penda pilong le kanghon penda pilong le lapen hormu ka chela la posonda long le tang de non ladak Karbi Anglong autonomous council along a history tum a boronji langnam isi pen isi langnam lo polotang te lahen lo greatest kichok dam de implementation law bangke non anta pin chong pon pe son sidoko lasi ke tok ta parlin lin parlo long le ke tum jolong le polo ako provided that council executive committee tum jongsi aning hang polotang te long le ta pi me puthurong lasi laso puthak lo non lasi lahai solar project puno Patanjali puno Godrej puno lapen Sainik school puno lapen hydel project asona project ke Karbi Anglong long si non nangki bi poi phansa mek latum lor tolo lasi laso puthak eltum labangso land grabbing policy mate bidigang lempen long le nangki thi opposition silitum kang ke khang nun theki ma laso puthak nang le kopilo ko puji yeli don nali phansa support kono बताए सी ला हु खटखटिया नाथु
Nagaland advocate ningje Karbi Anglong Council tumke amethang a land revenue aron chiselam le deklang tu ningje lake isi bang lang dam lote ahok athema itum Karbi atum land revenue ar lason ke do et aport si itum Karbi Anglong ta halo sohike Mikir Hills pulo Mikir Hills ta 6 schedule ar lo ke thapon long lok le lai lo non alam bangke itum ante kopilo iklem nangi 6 schedule ke nang pulo nang tum le paragraph 3 ateng pen long le aron che selam nun pulo nang selam pipelu athige auto pege methang pege di methang si che selam nai anya hala tum da chini lo apram nang tum ka selam tang do apot hala bangso aron ateng pen si ake me akahe no an lar pon chot si ake me pe me mu chot pen selam nun pusi itu pandang pu anke ko pulo claim ke hala Assam Land Revenue Regulation ke ahom atum along li aron halada ahum recho tum land revenue akam puson ma claim halabang so pen en ponsi en kadowe mat kali ajak en ponsi areng ke lok atum sig selam la haru kren ner kebra trok aningkan 1886 areng ke lok amethang la selam ngali lage nitu ACS training hud la soalam ngali nitu manang than pe milu la pen Assam Land Revenue Manual po akitab do haladak lai hui aburonji lai hui apur kimut tok lap la da halabang so Land Revenue Manual regulation kali de manual hala manual la long sila regulation ka bipon kok lo haladak introduction loksi a chapter ki ding soli kunat pen si lai hui a log ewan ma po dak tok et ante non itum bang pithi hek pen pudam lote itum phange pulo nang tum methang a rondo chewar nang ne hala swateng me claim nang pulo amat pilo itung chok che ke haro krisir kebra pokebra ke thomaningkan jakhong po inquiry siar ni ha Assam government pen nang ki pibor I apot si itum enundet Assam Land Revenue Regulation si itum enundet itum lo galila itum ron galila hala dak endo dame lar nang ilang hada teta lar modify pulo modify nangi teta itum claim te derlo la helo ke chok che la siala naga advocate ta pulo nang tungge land revenue law che selam le lang ke Nagaland ke amethang si che selam de cuma tumta khasi tumta amethang si che selam de garo tumta amethang si che selam de sita itum Karbi Anglong ke che selam le de si Assam Land Revenue Regulation si la ikedo an ingraji pen pudam lote in toto amat si endun de ye ke chok che ke an ke chok che de lu nang pidana nang pibor I lata non dak chelang he la hu kitab pul kubom lote a por dampo seta lage jakhong po inquiry siar ni kasohita SC Das Chief Secretary of Assam Jong si Mikir Hills Autonomous Council si amesanga cheselam po asonte halabang sohud a chairman matlo hala chairman si sohiji kente chairman sohi ave hala aphe chairman si preside ji se sa preside ji ke la hello la si itum pulo nitum APHLC atum ke je itum allo che selam lelang non nitum APHLC atum jakong wang chit arni nitum ke allo che selam po hala Karbi atum apranmen ke do allo la pen hala kuki atum apranmen ke do allo hala rengma atum apranmen ke do allo hala dimasa atum apranmen ke do allo hala
Thado Mar Syam atum lapen tiwa atum aprang men ke dua lo boru atum aprang men ke dua lo anta nilitum halaso allo long pangrom pondet pu lagi kadui tribal atum chapter dopo ba page ka prek headlines ka prek gi mene heading pe ni ke lai hui ni tu selam po lagi non anda selam lelang Karbi Anglong ke sir inte lada ka hong lo seda rak tum chinina ko ye posi non labangso Karbi Anglong district council code along ladak section 3 along ketok ladak control of transfer of land along nangli porhi pidatha an ke tum arat tum ta klar pola so puta ya dak day lagi ilitum law transfer nang ka transfer ajak kong pipe ka transfer ko pilo tribal atum pen non tribal atum mapan ki pi ajak kong itung council pan pipe ki pipe ki pi apolo pi det lo te itung tribal tum tek edi tek itung mange ajak kong ta itung che en tek det po along levir la populo la si pipe det lo la aku ki pipe theke la six schedule ke la ke det ka salam aron la ke long le aron pugali la ke six schedule ke det ki kim aron la si det ki kim aron deng det pi nang bang phan pi ma pipe ma lata nang tum me thang se aron je salam nang po seta de ho ju je la bang phan ke pi long le la ta athema six schedule ke tribal atum phan det no ti pu si pi lo la si ge jong he le nang tum CEM atum ajak kong ing tang olu pusita la six schedule arlo kopima nang tum ajak kong kedo la si en chot nang i akim mi si nang pilo la la si en chot nang po India government dar ke di India constitution dolo itum Narendra Modi ing tang pik mene Indira Gandhi intang pik mene anut kaprek ho intang muchot ame prime minister tawang jilang mene seta hala constitution ateng bensi claim nang pojak seta lai lu sob thak lo itum phanta la sinai pi la sila control law la ke 1959 na ningkan si selam itum kopi lo ke thek yo kopi lo ke thek ante yo da ke da Mikir Hills District Transfer of Land Act 1959 Section halakadui ke dolo Section 3 along pulo no land under district council shall be sold mortgaged leased bartered gifted or otherwise transferred by a tribal to a non-tribal or by a non-tribal to another non-tribal except with the previous permission of the executive committee day la hello ke chok kia dim lo executive committee ke netum transfer di pu ajak kong awi ala ke the tribal area pun nang pu piet no nang methang le cerai non ti pun nang pu et lo ansi aku cerai non ti pu amat kali ne bang van piet pu ada kopi lo pu akam gitu ha pu ne lo ke aku punang ni lo ke ndel lagi methang ke me phan lo ke ndel lagi lasi six schedule teng pen ke executive committee aphan ke la bang aphan ki pg aphan permission ki pg executive committee tum ajak kong avi la pot si supreme court la pen high court ta isia case sitimon sawian tu a case along haladak la ke void pu si tok lo la section 3 ke la ke void pu la ke cancel nahi la ke cancel la ke chok chi pu ada dak pu et lo la pen la si provided hala aphian ke provided that no permission will be necessary in case of lease or building rent provided further that reasons shall be recorded for any refusal of transfer from non-tribal to a tribal lake hala non-tribal atum akacetar pu alam lo la bangi non-tribal atum phan long le pipe dette kopia pasi pipe dan ma putok nahi pu akam wilu pipe det ni kopia pasi ke tok nahi mangi $60 lu pudang det le kopia akam si dolang lake la non-tribal atum hala bang sohot kabot mas si lagi ke tok dung lo lagi la si eme thang reset nahi pu ilu
Karbi itu metang riset ason de lagi tok duna kam ta velu lagi. Indesar non isialam non latum executive committee ke lason assession latum dobom niti hedi lasi latum la sorting pulotang te non la 1886 long le aron dami void lon te la sorting bote illegal lo latum ka pinchong non en mom hai land law hai la ke illegal sorting pulotang te illegal athema illegal on the ground that it was not done by the council. It was done by government of Assam. State government. Alog mesen mene. Sita la bange ke claim kiya Assam government. The council claim kali. La sila ke council atum ke NG aron avi lage. Jong si NE pulotang te ajak alu le pinchong sita me speaker la pen chairman atum si doji la dak che don sar sila tum pinchong nang podi. Galang la. Non bang ke lake nangi pibori la pulo bo impose pulotang te. Galang la. Galang la. Yan ing tung kisda me nang pibori. Nang jok dun bor idet la pula ya. Lama. Ala council ka chari tum ba hekte de ma hekte. Bang pini ne ake dok alam ningye lo malatunge me ulo sar pudun rong lo. Lasila solam bang ke high court ta buat lo mari di. Buat lo. State government order si non ke thema mate high court order lo pulo lasi hala non chithanam thudia lo nang sar maybe proman se long dap tu po non PIL paragraph 2 sub paragraph 7 ke ili tum 2017 na hosi judgment long lo man ke do Guwahati high court pen si de lasi high court pen long data kita council tum ke claim hai he ke kopia pot Bikroman se long se lam pola so question na aprangsi kece bhan ka phere ma mate umat se ka phere lo uthor Karbi Anglong rat bhan churo lo labang so tokshuk nin tumhan nangke lang dun pot ala pen niliphan nangkar jolam tame nilhin ben daga than niliphan bori pon po ilitum Guwahati High Court bhan PIL pidam det pen order nanglong det pen ke claim high headed abang ke lake hangta kalilo lake kiche ke be tumhan ka pheril eson ben bangke athema Karbi Anglong jathan lok lo tangte tribal ape non tribal a population la so figure lang lok lo tangte iltumhan non tribal atum nang ong muna ateng la piniar ni litum Karbi Anglong puchi pubomi bulu tangte iltum sarta ningjeber lo lapen law of natural justice wateng pen bulu tangte tribal tum an mate Karbi ahok pet ke Karbi tum 50% above nengi lapen non mangke bangakhe lo tribal tum pangrung pet pen silitum 50 above ke do chod lo lasi piniar ni tum Karbi Anglong bachi pulong bom sitame tribal atum 15% kapre non Karbi a tribal atum 15% 14% bang nang dun kok a joksi itum Karbi Anglong poke si pulong bom cham lasi ilitum wood a demography bang nang lar phun lo labang so nang lar phun a joksi non kachari bom a council la BJP a government tum lo la tum bang ke kiche ke be wood pencil labang so council kang long chot labang so kang long chot a joksi lang litum la so aba voter list mate kasemarding asai bang galang tum deng hai etan la si ni tum PSLC atum yong si power wang lu lo tangte la ke Guwahati High Court pen order ke dutang la pen sik sidulong pen tum phan ke claimi aja kong na kibitang lo pot la ke kicheng si ke oji asai pusini tum rat pan pangdak lal la sinon ये तुम का फेरे में बंगे लाहेन लो पिनी Guwahati High Court pen within 6 month time period pilo Karbi Anglong Autonomous Council phan CM halabang so hota order ke long hota tuliram rong hang masi CM lo la pen non ningkan proxy so se tang lo ta alang li CM ini bom lang pulo tang te High Court pen man kang tu ya kan sai hem pen 6 manang bong ke claim ni akam alang liningkan trok siang bong ke claim high headed bang ke lage Karbi Anglong ra phan alang lipini
จะ surrender นี่ละเป็น hek thelo จิโกเบียร์นี่ claim hek thelo claim high hello บางแกปีนี้นี่จะทันดักไม่ลง kalang ทันดักปุยกามไม่ลงเลย claim hek thelo นี่ลิ claim high hello บางแกอลังลิปินี่ surrender ดักนั่งกู lapen dak neli jokon thudat po non sarong se pothadak po lason dak thaksi MK Stalin alang lege chief minister lo alang li tame ing koi bak do a bill pin chong lo amen thang state lo amasi governor bang thang chekiti bill ke pase bang session long assembly long cherai at po chekroi lap po governor bang thang chekiti lason thot si paragraph 2 sub paragraph 7 tame tuliram rong hang tum Karbi Anglong Autonomous Council a CM tame governor nang kroi dun de pusi pu kai ta de la se supreme court judgment atenge non ke governor cannot deny any bill pusi ki pu de supreme court judgment atenge cannot keep pending mane ajir pading pen ne claiming tung te pu pulong le lang vek nang ko tan non bang ke governor tu lapen laso bill bang ke ing chapsi constitution ateng pen kalima kalang ma khala ke law si than po jong si constitution ateng pen se law ka pin chong pulo tang te governor abang khanguni laso putang nang ni pilo sar ri lake governor ko ke pusi pubong lo hala tuliram no hang mang ke kai da governor phan se koi wer lo athya ame thang se ke claim nei hala ame thang ke claim ma he da bang chibi ko se governor phan se koi lo non ke alang mang ke governor phan koi long le lo non bang ke laso governor troi kre pusi pubom titi governor bangge aku putu hai elitum chingki dam lo governor pen governor e pulo la tuliram rong hang ni long e thang na nang lu le lang pu la putu la tu a hokalam governor ang u pen si la nang bar lo tuliram rong hang CM la a lo ka pe ta lu le lang non anta isi da nang lu le lang pu nang lu le lang la lo lam mangi lama si non ge nang lu le lang pu lo te aku lu ta lu le lang athema la tuliram rong hang achuma tha alang li 163 article ben si lo rong ke alang li 20 BA ben si lo nang ji paragraph 20 BA ben si lo nang ji 6 schedule pen alang li India constitution article 163 ben si lo rong 163 ben lo te la ke Assam government long si leji la ke aku lagi ke alang li ke lo nang ji ajak kong da we lagi athema la 163 ke la ke lo ji pulo nang te la ke itum Assam chief minister ke ajak kong do Assam chief minister ajak kong do bang akapre ka det state ajak kong chief minister si ajak kong do lagi council lo bangali council ke 20 BA pen se ajak kong do lagi aben 20 BA pen lo pulo nang te la ke governor upon directly silo dan ni Assam government long lo nang ni amat tuliram cuma thage Assam government phan lo mat bangge ni da kachi hok le yo ke bidun thip ye phan ke amat la Assam government do manang lang un e pen amat ha law ministry long bi thap dam joy pusi ni to mar julong lage chena nam lo lage son papin chong nang pusi la tuliram rong hang ta ke claim lo la bangge kachena nam lo ka pe claim det nang po pat lage Council of Minister tum chedon de chedon de ate ka chedon de lo chedon ni kam da we ka chedon ji ajak kong da we council of ministers pote chief ministers ka head lo mate a head pote himonto ke lage nang khoi dun de lo engke 6 sidul ateng ban ke paragraph 20 BA pen BB ateng de BB bang ke lage Tripura pen Mizoram hai tum lo la si BA bang polo tan tum Karbi Anglong Autonomous Council of lo la si la soteng polo tan hada ke tok do tulang san ni theklang ateng ke discretionary power do to governor ba kalang BA pen special pen ame thang ni ga hang ma claim de Assam government phan alam arjunang ni arju ke chingki nang ji pu se ta alam arjunang ni pu hada ke tok do akero paper piglo sir clardak pen ke than po na pot la si rada tum da chini po council the Karbi Anglong Autonomous Council Code volume 1 along nang tum lang lo plo de theklong po hadak section 3 long tame long le ke jorda jorlong le lo kusida ke tok lo puan atha ke mesen nang lo hadak banga provided that food edun job executive committee tu maning hang polo tang te with the permission of pu kok la bange ke chok chia lam lo la la si hadak bang
remove that na po tumang lote di amend that pune tumang lote labang ke long le lubang amend that po labang ke tok that po ning thelo sa si japon po si to sa rakiro pe perfect lo non puthot dam thunang long le alam si non ke che thana po si jujela la si nang li kai dai sonalam ki pu alam do Karbi manu bilake tribal manu bilake mati dam tu জানে কিন্তু মূল্য তো না জানে পলাম ঠিক আদর বাঙ্গে চিনি সেটা হলা কপলমাই প্রাইস বাঙ্গে চিনি ভ্যালু বাঙ্গে চিনি আজর বাঙ্গে চিনি নে পোলা সপঠা কা চিনি নে পেনা পটসি কাউন্সিল তুম তামে জর বারে লোবো চিনি লে চিনি লাসে লা সপঠা গলে তুম কারবিয়া রাত দো আন্ডা মে চিনি নাঙ্গি লাসে প্লার ডাক পেন থানে থাসা নানে ফানসি দন লিয়া পড় পিছলে নিং অয়েলাম লহে ইতুম ভান কিতাব লং টেক্সট বুক লং সি Lu ke than school along ke than a textbook along si mikir okora putok dat lang. Nang nonta Karbi atum pulote iltu masiem atum antal hai MLAMP atum antal hai. Alang litum ta long li poisa pen ke nam ador bang chini. Poisa pen ke nam un ador bang chini. Setahana poisa ve pin pen kai kita labang so along le aplang munit tumhan kipi verji ajak kong hala so alam bang ke chini ne de lagi tum Karbi tum ka chini ne lo CMEM MLAMP tum da chini ne lo la si mikir okora pu ki pu ibong lo non CMEM MLAMP tum anda hala so okorang bong si glutot lo anke nelinon si ako iton pu tu deji long li a record long li land records ke mondol SO lapen ke ARO da ke asa Karbi Anglong la son sipula plain district ason te mondol lapen circle officer pusia da ke doji lapen settlement officer assistant settlement officer pusia la dak doji hala tumari deng sidu na halap tum si ot ti jok te odun ngli po bangali alang li tum ki ot land records ke chitha dei chitha la pen map long le long a map survey at po along le a hoi ko mat along le si a hoi ko an mahadak pe klang edi sardak ne li actually ridun dat po Karbi tum ke non na chitha pura chini ne tres me pura chini la bang anik da thasa la chitha pu ke arling lam me ngavide ke chitha pu ke English pen ke la ke field index pu English pen ke field index mane field dak dolo ladak ke komania long le ladak ke komania long le ladak ke komania long le lo la adun thuke komania long le lo la adun thuke rong hang hema long le lo la adun thuke teron hema long le lo la buson hala dak ke la chitha abohia long si tok det ti la ke public property lage public atum akagos lage are nilong le lo ari nilong le a map ni chilang lang nilong le map ni chilang lang pure langri pu pulo ne pudun pohala mondol tu are nilong le lage mondol ko pilo na pudun po ARO ASO tum pisi langri pu na pudun po chini ong me ong lo nang long le lo ti ko la chini non po non ho pu si pu nang ye plain district ke la son si pu aku pi po non ho pu si pu yi hatake non daga bange kali na dak di ku yaro office bangke paklang klik pinang punung paklang non de patulap ning hok ta lo la ke la so map yo ne lihala hemari be de ningje la practical alam hemari be long le lo la tika hemari be long le duk pi kalang li non ni tiat lo asup apiso bang dolang la pen ausa tum asup pi tum dolang la anta non ciklojon trok bang dolo ausa bang la ke langdam dia pan la pi peklang kledet ye ning kan aku pi da pi pe det ye atumi dik het atumi bolo ni tu gedam
Atumi ni thola pidi hala Atumi ni litum dam lo Anke ni lipan atu ni litum pan na nang pe klang ni ning tum ti Setan ni tum lang bor ide lo ni tum pot ke Ni li ke lang dam pia pot lo Ni li ke lang dam pia pot lo Atiman ni li rong asar Tiga rong asar La si ni li mekar tum along le ko son ma pu ke ni li celang dam nang yi Pupete ni li ko pulo rong ke japo Ini lipan la sinampai klang dulu. Seta kopi no anda certified kopi nang pinangi no anda nang pipelang. Sik sidul nang pilo itum tribal itum Karbi itum lai hoi akagos tak long ki joy mucot dia bansi itum panang pilo non ke labang so sik sidul pensi itum panang pe akagos nang picu tedet kang yak hanya sik sidul nang pinak lo bonte itum pan. Lahir lo kerja pelang ke lasi mikir okora pu bang epu lapu yo lahir lo mikir okora lo lasi nang pipedet lo lapu yo lap akam kerja pelang ke lasi lada lagi cita kopi le ni tum foto nang tuli le nang foto nang tuli det lo na la CMEM tung hala mondol tum hating cek ini ni jong lo foto apa tuli long pu sedang lagi tuli long lo lagi ahem pudang det le along le ahem pudang det le pilo ka tuli long le det po jong si CMEM atum jong si son ningji kopi si patuli long lo puge pu pola de cema tha masih lo mikir okora lo alang li sar lo teng pen kopi provision dolang teman ke pan ne ji pusom do ma la long le la tum jong si power abuse lo so teng pulo dang de la tuman pinine de pulo dang de rat pan paklang pe de pote corruption eklem lo ke kilu lo la si idung kopi si pu yelang la tung e kechok chelo la kapenep nang ipu abang ning hok ta tok te la ke ni li chini ne public property lo la ke peklang nang yi lehen lo la ke kaning ye lam da ve lo la ke land and revenue office ke public office ke la ke la si dam long lo lang long lo la ta bang akagos ke dam yi putakali alang li ke methang along le ka area ka chini ya pan se ke lang dam kopi si pipe de pola plain district ke son ke kapadigdar kapan siksak pu ga dakawe dakar biang long kape joy mucot ya pan se sik sidul ki pilo nong e pisung tu mucot se ke silam tu la ke mikir okora pot lo la ke Pajoy dun tu mucot si metang ke pan bang ke kicerap tu naik polo, non bang ke. Anak kidu ketum pan pilo kapisung akam gitu. Lapen non isi bang ke lah hello, Guwahati High Court long dame 3,000 deh, High Court long dame lah long le scam, apu tak non subjudice pun nak kok court long sedo bom lang lah so meter bang ke sedame non Karbi Anglong dame putot long le long bang tujuh po. Solar project pan ke DB pen ka sanction ni bang stop that lo withdraw that lo sedame latum non anda birta ke long ke arlo latum kacho jore phansi corporate pan ki pi phansi step deng ponbok usi arjupon lo lasi laso puta neli bikrom phansi non arjupon po lason ke bang jilang non patanjali banda amek nang bilor malo Godres unda amek nang bilor malo APDCL tung ke laga amek nang bi thulor mucholo lapen an alan pada amri long da hydel project Anpada me langhin long lapen anpada me sainik school la son si mane amek nang bilor lang yo lasi laso amek nang ke bilor me amek ki hegi pan legal thing pen ile tum pilo ke claim na po any step do you have any knowledge regarding this Fransi puthot akon ile pan labang so lam nang le tu pon ile choro pon lo lapen ile tum la talk show on 6 schedule labang so aso long viewers tum do alang litum viewers tum tame menal tum na feedback mate suggestion mate point mate query na pidundo sharing back ke hai alang lige dak na paklang dun ke BJP atum longko ansi company atum han longle ke jorma kapa ma paklang thasar APDCL Patanjali Godrej Hydel project lahai paklang kon ikha kon analong le pekma lason dak taksi menana tumdulang nang pidun lapen vision teron alang litame stop land grabbing in Karbi Anglong in concern that involves in protecting the tribal rights and interests of the local tribal communities do alang kitok sta lang pon ed ne dalo lase viewers tum phanta menile tum laso important pipon lo nang litum kopis nang kar jujima elitum sar phanda me lapen panel tum han me short question bullets point nang pipen nilidom ke thari phan bori ponpo asenon nang lilong se bang
senang li nang karjupon bangke na karjupon alam bang lalo Mane itum longli an bangke land belong to the council di council non council tum long sidolo ori deng sidolo boyfis name council tum bangke they are the authority who handed over land to the corporate yes lasi la tum bangke ke khangye tum ka leader lo non bangke corporate hose jo rong polo tang te inning ache thega bidalo Karbi Anglong autonomous council tum ke lasi la so ke khangye panil tum high court ma supreme court ma kopia ken kam je jodang ko se ilitum non along theklong lo nilihada kon se cheng bo choi gadi honorable Guwahati high court along ilitum a judge tame ningjelo lapen ilitum advocate ai kathar tame ada court lo ningjedun lo lapen inut sarma justice m midhi lo n midhi non existing n midhi alang li tame high court surprise that lo je dema sao long mahabal cement phan 3000 bighas along le ke pegi po alam ke klang pen ke judge masi surprise dalo shock dalo je kuson lo lagai enter NC Hills mate now de mahasau a district tong company private sector han ki pdf poma basi surprise shock dalo kali madi halake judge ke 3000 alam sikaning je now let us come back to a Karbi Anglong autonomous council the solar project upon 18000 bighas the Patanjali upon palm oil plantation upon East Karbi Anglong 8,000 bighas West Karbi Anglong Godrej upon 7,000 bighas the Lapen Hydel power project West Karbi Anglong Amri along 1,800 bighas Lason Thak Thaksi CBG upon 12,000 bighas angge nalo dutlang ho langhin Roman pimyong bichong bin home arong dungolong had more than how much 1395 bighas la calculate at more than 55,000 bighas tamen compare thangke got the high court long 3000 pen judge ke sok that pen non itung da Karbi Anglong autonomous council tuliram rong hang mate BJP government tum council kang ni pen itum Karbi mane Karbi Anglong along le corporates mate company phan ka chojor more than 55,000 bighas planget lo Sainik school is there another 300 bighas hala da Sainik school da litum pulo white paper pa klang tha PC tum da Karbi Anglong smart tum alle du dunun ji ma admission ke long dunji reservation long dunji ma long onde ma lahai nang pa klang thap ni tum arjulo nang pa klang hai bini ani tuliram rong hang a panel discussion along ta tuliram rong hang thang ma sike bang ni ami thang chewang hai he set an lo so ni ta kala lasi lage here me me khangjang lo lasi litum labang so non a government jong si la so a triple engine a government jong si litum labang so a chain jong si litum break lo te litum la hai long legi tum pa jok lo ne lo litum ko pai ke me litum sa jayga thar nang japon lo ADB tuhan 18,000 bighas a project ke non mat ke stop check ateng athema Asian Development Bank itu 4,000 crores atangka ke bang nang cewoi edlu cancel edlu nang pali ledet lo kupia polo nang pali ledet ke nang kapali ledet ke lahen lo Karbi Anglong autonomous council atung pulo lake barrel land unproductive land bose gitu kali masadi unar barrel land lo nilitu mate sport long survey dam lo di hada ne tum lang dam lo hada jat side tikime bamboo da tikime birik vegetables horticulture spices kaduk kowe sok exotic rice kaduk da tikime sida alang tum report bang chok cedara jok pidian ni alang tum cetherang nang lo afan da cancel dem la sela judge ta pulu ke hala advocate bang arlopen pudun lo sir it is a barrel land okay we know how much barrel and seas land is ko ana unproductive land lo ni tum chini lo because we all not entered India tame corporates tum ameke theklong ke Karbi Anglong pen and Hills chatlo when we go through the map of northeast lake Karbi Anglong la pen and Hills ke at the center of the northeast map Angbong bang atok pen apu Bangladesh pen puno hapu China pen kaprek to hop ke bang bom lo mene jadang angbong nang kele lo non litum long an Karbi Anglong long an kele lo la pen Karbi Anglong long si resourceful hormu ke dak sedolang ke bang sini lo lasi ili tumbang ke non nil tum pui bang ke lain lo
longle ke jor pen ge itu madya ching thurune kali masadi longle ke jor pen ge itu madya ching thurune sida me longle ili tum ari deng chibi pen haladak asai ke claim bang sili tum ching thurun ji lapen is on alam si de example le and that po hai Punjab son de lapen kaprek Haryana son bang mithang state lo bang haladak amithang si bang sai ke tiki la hai a project an ge Haryana le bio da chok le di ha Gujarat long le bio da chok le lapen kaprek dong le bio da chok le cement factory son ke lage environment man da henu lang roi lang jeng pan da henu lapen kaprek I ok pran hell pan da henu asma ke so ben chenglok environment ko pollution ben chenglok lai hui ke kimio factory gali kupia polo bangla tum deng de det ke they know that hell pan effect vekji lapen environment lapen land amas a demographic effect ke bang jini la si bangay dari jek lapen lahai a company yang si meo bute Europe countries ane blank set buka sadi piphan lo itum non Europe ki idam ke ada ke industrial free environment me peak lahai hui si tum ki idam ke ente sida non lahai ke abidet po itum Karbi Anglong ke lasi Karbi Anglong ke paching thuri blo tangte tourist map along si itum Karbi Anglong lapen ensils ke binangi lapen kar ing India data India rata lake hill station ki bang ipan ke aning hang pi labang so hill station itu India tourist map long bidun theklo lotang te lake ke theklo sida non son industry kalili kalang lang industry one pen e okpran hino ilong likawe lote lake kimisan ang thekali rong pen beta ke long nilidak jokon sudet po first ne sar long dam po so pinang li long po asi rong pen rat tum ka chethan ke la poen lo beta nang pike de APHLC tum pun pudet po aho kalam se ningje po APHLC tum ke development ke khanga party busi pinangan BJP along ke do tum lapen ka prega prega charya song along ke do party tum ke nang ke bok development nang ne no solar project ka development lo ke usalang tum kichi kulo hai alang tum bange hala arlo ko PPC ke poi ma hala bange chini dun dela lasi la sok putha development kali kuitame bakal lang ustame black and white tum rat ban pachini na koi la solar project yang stall te kopia development lo kopi kaching thur lo kelongon po for example Senik school pi pen kopi kaching thur lo tum kelongon po public atum citizen atum la pen an part ame no son Godrej to kopi na Patanjali do lahai kaprek hidden project ho lahai nang ka stall pen what will be the benefit for the citizens la se rat dumbang labang kachini ta kang tung lo la pen kaprek rat charia song tum la song se nang blame lo la se la so Tiek pa sir anti development bu senang lipan na itu anti development bu senang itu lo kasi la so putha la development la company pi ne wan ansi develop punji pu sialang litum mathal mati di six schedule pen department thom cap development a department si thom cap council pan piat lo hala pen ke alang litum develop tektedat lo athema alang litum agyan ave lagade a knowledge ave de gyan ave pulida ninthia ke ro seta hala ingraji pen kudam lo te chok hai a knowledge ave dat lo de a knowledge ave dat lo la department pen ka develop dia pan ke la si hala company wang lo te bang sinang claim poke council le claim ji ke lidet ke bang atung ke lage bang amethanga amethang ka che develop ya pansi dak pen ki vuk pon po lage bang wang pon ang claim po lage la pen hala dake ilitum sakori lege long dun ji ta kali la solar project hala kopi me yang gaw long hala kopu me yang te hala da bamuni mikir bamuni gaw hada ke sakori ta inudvet boy ke long dun nante la sona inudvet anta grade 4 hai grade 4 sakori si long dun ante la 30 development department along 10 ta sakori ki piaja kongdo a department 10 benda development ke claim dia pansi la so department nang epilo ante la pen ke claim credit pio pot lo non jong sinang litum pulo la contract ake the pira bang atom pan pira development lo pulo tangte non la difu flyover nang selam lo baru ni tunge flyover ta nang ni pulo setan nang selam lo non hala dak lebar Karbi bangwan do celang nam tha
non penap lang mo he inut ta veda a contractor ta Karbi gali ha lebar tuman ta Karbi gali ante hala contract kilongya contractor bang kilongya poisa an la pen lebar tum kilongya poisa an ta kichia tum si pon lap lebo Karbi tum ko na lo develop yelan la si la ke develop un i ka develop ji pulotang te itum arong adon apan si kapat develop ni sakuri si pinang ye a develop a department tin ben sakuri si pinang ye pia pot pi hai hede pia pot si tuning si malom 1345 teachers appoint lo batai si vet si suri sira haro ke thomra flikebra pho master appointer halang bong pen Karbi atum phokebra sirkep at kelong dun lapen ke kukia tum bang hini vet kelong dun lapen reng managa inut vet kelong dun tribal total pangrumpet pen bang thom bang phokebra hini vet kelong dun ante hala bang suri sira bang pharohini ra bang throk ner kep ra ke thom ke kichie tum an di long at lo hala jong si nang tum pu solar project long 1000 si pigi pu body are hala master more than 1000 na lagi 1000 da so si hala people lo pi uni de hala joy ke pen council atum ari deng si dolo hala ninge pi un ele hala company ko mat ne si bang nang control lang hadak pen si sakuri ki pi pun nat si un cry po lage un elo sakuri da pi un e la pen lage sakuri tribal atum Karbi atum develop ta un i lage la son pen ke konan ni nang litum theklong lo madak de factory do o mi factory do o la pen industry do o masi adung arayan ta pon si hem dalan sai silo penang litum arjulong lo ma ha Bombay jang tha Bombay adung di hala ka kopi myong te la slam budi slam dog po asinima ta dolo ke di slam hadakan de la hem jupuri ghoran ta kali plastic pen deep hampo ladak si don trok bagdo po hadak si so na hem nong idokang tung ma la si development po ma la hello industry ke do dim si ke do ka develop to te ong gai de la si prime America president Wangji pulo hala ka pe thek long leji la son hem so ka sa ur ka pe thek long leji ban si prime minister Modi ke bang dam het kaliman de het ki hing nam kam te bang dam het ke Donald Trump pe thek long le det na pu pe ki hing nam tir la pe la le ko pulo no mudak ta la pulo na ke viji itum Karbi atum man ni atum han ke som hem sup akasa ur paikhana so na hem lang dam tha paikhana long ke do hem so hala tum paikhana ta ve lang ching lu thai ta ve hala tu la son hem si ke do non son ti tum han nge vi po chok ima itum chok chi lagi la si la company ke wang ban si develop po pu ka bang kroi kre ne tunge pulo company akam avelang aku company ta do company wang ante council atum methang a company si selam ni auto bukan tadi autonomous bukan di amethang a company je selam si dak pedo nai ba ka pre ka company pilo ke wan ya kam ke do aka pre ka company ke wan lote through back door pulo di anu na tu ang happen si ke chia tum han na pilut do na kam se ke claim ko pulo lage la posi lage ni tum pulo lage development kali development di te hala dak damon di yo hala tikok langsung ason son I hem arlo sang chiki bisita ve osomara tum long lia thak cham sia dim si ka pi a hem anta arpong anta prithang hala tum han pia pod rap dam de la 30 development department be si claim nang poke netum gela si pu la Karbi atom phan tribal dom phan adon le pa develop tha ambani atom hange bang develop et lo atom bang wan kam ve bongali bihari tum bang develop et lo bang ke bang bongali tu nga methang sadhin det ta do bang Bangladesh ha West Bengal ta do tulang ha Delhi
London ta bangke hala dak South Hall pu do dak bongali sai sil ho dak bang ning hok mathalang ni hala tu man ke il jung ke lang selet kali hala tu ke bang duk et lo me thang pan kopi lu ka chong jin ari kong dak ran na bang si hala aeroplane ka solai bang phan ka chong jin su do ni chi thirak ta chi thirak rima me thang a khe tum kang chir pen jok jelang Patanjali phansi long re pidun Patanjali ke millionaire bangke akero pipar pit losar la se ilitum Karbi Anglong arat do andami tum ka chini nai bang kelang lo long le ke la ke ilitum ka to ka beda chini lo long le taxi ason andami tum sai ka tiki pen cheng lo ason itum hem ka chikim la pen ason itum sai ka tiki inglong arit pen cheng lo ason anda itum long le taxi ki claim lo ka tiki lo posi long le bang ke ilitum kapre kapan ke tum pinang nilo lapulo budisa kalang lo la si long le ke mo ilitum hempre ke long ji anta ilitum asumar tum han anda me long le long sil tum pi dupu aposi long le bang ke non ilitum kapre kapan company atum han ke tum pinang nilo council atum pensi ajak kong ta en pensi ilitum cerai kong nu nangpo non for example ilitum ladak hanjang do nempo do ang tonde itum Karbi products dopi ke mati hanjang nempo anpar dame birik lo sapen cenglok ason arpe kado kabe dame council ben situm nam aku putu det lepo la ketialam nang cenglok lo sini putu det non Karbi atum la pendak tribal atum ta hidi do ota hidi kam ciklemun lang avede titipu lang kawedet non itum di sama lipu bang yo rong plim plaman tu ke dam to wa na itum tek long po arviat eta sok ka chu e un e lang ave apor bet lang awedet ti pot e un e ante government along a scheme do STW ki area scheme do STW puge shallow tube well pu खेती के क्लेम या फान इसी ट्यूबवेल डीप ट्यूबवेल बंगाली शेलो ट्यूबवेल बंग अब आर्नुगनी लगे फुटिंग कॉइल ने पिलोने दा लोंग लोगी ला फुटिंग कॉइल सोमरा ला हिडिया लोंग खेती पापे क्लेम वरेट को पेपर के क्लेम के लिए लगे डेवलपमेंट लोग अंते पेपर क्लेम है दे ako langroy do adung ke alangroy bang arnukrum ahi dia bang intuiving amat lang ave pukok titi alang ga adung si do anta ante hada dat pam idam lok pen amat lang pape avaret people claim klede lage low lift point pulo sen state government long a scheme do hala si claim bom lo Assam Plain District anke ande da Karbi ang long claim klede people Karbi atum pulo arlo harlong do pu di harlong do pugusikan do weman harlong people try to den doma we ma pu people try to den la department no man punon ko nan lo harlong edo punon ande pape som dam non people claim le de nang li pulo harlong do Karbi ang lo harlong liar lo harlong do hojai district harlong ave a border penamat harlong punang do ko putegima ejat bet a hidi lo hapu lapu da ejat bet hidi lo awida jigen de ko paper lo ande la son ke haurang hat bet he tuning kedi claim on de paper lo haurang hat along lepet hojai along le son ejat bet kalilang ma la hello itum paper si development akam ke claim kle de to sa kiro paper piglo la dak pen la puson sili tum non long le do tum dame lang ave pen claim tekte de lo la si council tum si lang nang pulha ge irrigation department adolo agriculture department adolo lahai sum si initiative ANC survey dam si lang ponang pu lahai survey pen claim lote an sokle chonam joplot lote ilitum osomar banda pachali thekpo isi ki non chon bang 30 department pen bang hai development asai ke claim gali corruption si claim wrong che bai wrong da corruption si claim wrong so example lang lo dang te irrigation asong non pajut kok lo la pen irrigation lo corruption ke thenai ke klandong ko de duliram rong hang kali made la lo la pension na tax agriculture ta ho la ge me ke yang department pule puro ma chok de no lang si klang kle del budam lo te itung ki pu ke abinong ke 30 development department pudi amen ke sita da kapin chong ke 30 corruption department siya silang corruption claim i wrong lo 30 corruption department
ko puak kam lo san ge 30 kali 40 le nang pidu de sita corruption department pinchong lap lo te thang da level lo तो सर अकेरो पेपर पिगलो लसिनोन अपोर्ट दोलो पसी पेनेंग वे टॉक शो ऑन 6 शेड्यूल टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एंड ऑटोनोमस स्टेट 513 एपिसोड लोंग नंगलांग दुन जिरपो जिरपी डोनरा कोटिंग जिरतोमा दा मे चुरोलो नाले तुम कमेंट नांगे पिदुन लापेना जाक माने रिप्लाई लो जाक माने रिप्लाई ला बोने देलो सेता मे नि तुम नॉन नेक्स्ट मैन बाके का रिप्लाई माते लामवोय की पिपोंजी पांसिन तुम चिसिक पोनपो ता पेनेंग वे का अपोर्ट दोलो मसी कादो को वे पान की पिने देलो lasi chorolo nangli tum phan la puche share pon bom nang la bangso chatai so lake ili tum atar lokachar so ye phan lo brainstorming pulai tum pudam den na lasi an so se tum a chair so na apor nang chipi dun thega pota nangli tum phan choro par pilo la pen itum apor chipi pon bom nang che than pon mote ili tum ta reset po la pen ekhai bana chinghon pon thek po la pen ke charli ka to ka we politics na nan dai tum knowledge long po la pen ili tum mesen na songja phan itum mingwai thek po kangwai thek lo pulo tangte ili tum data chirai kom thek po hempre ka long po asi ka do ga we nanglang dum tum hana tame chorolo peneng ba talk so abang la pon se kang ton lo ka do wi tum tame ajo ke me kardom